Егер бұл шөлмей қоқыспен араласпай, арнайы контейнерге салынса, онда ол мына бір кроссовкалардың табаны болып, жарыстарда жеңіске жеткізер ме еді? Әлде қайта өңдеуден өткен шөлмек ұялы телефонға айналып, сізді сүйіктіңізбен байланыстырар ме еді? Ал сәті түссе, ол қайтадан жаңа пластикалық ыдысқа айналар еді. Заттарға екінші өмір сыйлау оңай, ол үшін қоқысты арнайы контейнерге салған жеткілікті. Қалдықтарды бөліп жинағаның, Қазақстан табиғатын сақтағаның.